Бӕстӕйы хуссарварсы аэропорттӕм нырма тӕхыны бар нӕй. Уӕрӕсейы авиацийы раздӕр цы бадзырд бафыстой, уый адарддӕр кодтой фыццӕгӕм апрелы онг. Уырдӕм хауынц Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геленджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов, Симферополь ӕмӕ Элиста. Уыимӕ ӕппӕтадӕмон аэропорттӕ дӕр. Уӕрӕсейаг авиацион компанитӕ ныр бӕлццӕттӕ ласдзысты Сочи, Волгоград, Стъарапол ӕмӕ Мӕскуыйы уылты. Иннӕ аэропортты кусынц раздӕры фӕткмӕ гӕсгӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, аэропорт Дзӕуджыхъӕуы куысты дӕр ивддзинӕдтӕ нӕй.